Ze ruza zargói añárattú mac, sámne eggúa mac aibó. E ruza inor modde dehá zaibó de kissú insán musolmanor fuain ókkol duanor modde forda dháli di, hala forda, sobuz forda, lal forda di diyóre, Hindur moto, kafer ókkolor moto, boddu ókkolor moto, e duanor bútore goli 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 óre sigaret tanibo, sá tanibo, fan tanibo, hána háibo, nasta háibo, laánot ók e dóronor manúic ókkolor. Ar oi duainnar uore yó laánot ók, ze somosto duainna ókkole e somosto forda diyóre musolmanor fuain ókkolore háwaibolla bebosta gore, nauzubillah. Kúb marattok háraf ham. Zani fúni hono manúic zodi Romodonor ruza zodi sári didde óile, zani fúni iccakrito bábe sári dile to kafer ói zargói, nauzubillah. Ruza foroz raká fore de yián zani fúni no raikkóm, keén óiye de yián hoi zodi inkar gore de óile kafer ói zargói. Ar zodi somazor modde zodi ruzar din zodi openly zodi soda taner, fan taner, nasta taner, mane manúic ibáre hottá goró faille. Zodiyo Muslim country no ónor harone hottá goronor onumoti nai. Tar mane ibáre domok diye de córiyote. Islamik córiya kanun soledde óile hottá gorit faribo, kintu ere to Islamik córiyotor kanun nai. Keéngori hottá goribo? Tóile eto boro domki diye, humki diye de zagar maze, añí to onottú ruzare ekka ekka kodor gora foribo naki beci kodor gora foribo de? Bout beci kodor gora foribo. قالوا ربنا الله. Ze somosto manúic ókkole añáráre faloiya Allah yián cíkar goríbo. Ó duniyar musolman ókkol, añí ze zoban dara Rabbunallah, añáre faloiya ze Allah hoilam, yiánor hono dolil asé né, yiánor hono proman asé né, yiánor hono sabut asé né? Añáre faloiya Allah, naki duniyar zominor Yohudi, Kiristan, Nasrani, Boddo, duniyar hono zominor manúic ókkole añáre faloiya no. Añí uwacca tákile añáre hána doiya no. Añáttu aró bohút beci tuangor manúic, dhoóñr manúic foijjonto duniyar zominor modde fucá tákonor foriyó, bilding tákonor foriyó, íbattún somfotor hono homti nai. Endilla somazor sobsaite beci boro dami tuangor manúic ókkol foijjonto ziyól hánar modde fosón né naki no fosé? Tóile more muhtaram dustó buzurgó, añár bútore somfot táke de óile, mal doulot táke de óile, fucá táke de óile, e fucáye añáre hábait no fare, e fucáye añáre fet borait no fare, hánaye añáre fet borait no fare. Hánare zodi Allah taala hukum no de, e hána añár fetot zaileyó añár honodin fet no boribo, subhanallah. Ze gustor tukura añár galor bútore dhukai dilam, añí mon saile gustor tukurare fetor bútore dhukai no fari, mere muhtaram dustó buzurgó. Añárar ek elakar bohút beci probin murobbi, beci murobbi manúic somazor modde, tarar boro gusti asé, fuasalor homti nai, nati futir sutir lutir hono homti nai. Eremma boro dhoóñr manúic foijjonto, zomidar foijjonto, arek din na gusto zeéñtte nizor mon ca onuzai gusto háiyore fet boraibólla, gustor filetot boiyore ze somoi gusto galor bútore dhukai di, Allah gustor hukum diye, "Ó gusto, e gusto tui norolir bútorottún fet borabor no foóñsi." Last din gusto fetor bútore golai dite thaçalir maze baziyore manúic marai. Añárar farar gótona óiye. Bout boro murobbi. Sára zibon tobligot félai diye. Last itu mosjide hoto gusto háibolla saiye, e gusto gán golar maze ki giye? Tóile gusto añár mon ca onuzai fetor bútore golaibolla to mone hoó de óile añí golaibar malik añí no. Gusto háiyore fetore toca banaibolla, fetor modde toc dibolla, fetore boraibolla mone hoó de óile gustottún komota nai, añár bútore komota nai. Bilding gór zodi táke de óile cántir sáte tákibolla, manúic íballa bilding góror bútore komota nai. Dun dun zodi somfotti táke de óile somfotor bútore cánti asé de yíanor hono garanti nai. Hono hono somfotor malik, ei dun dun zominor malik, duanor malik foijjonto Hono hono cómoi gereftar óiyore ziyolhánar modde gusto to duror hotá, thík moto fagaiya torhari foijjonto, fagaiya torhari foijjonto piletor bútore no faiyore adá fiçi hána háiyore zibon haçan né náki no haçan? Táile mere muhtaram dustó buzurgó, zoban dara ze cíkar gorí Robbunallah, añár Rob Allah, añáre faloiya Allah, e hotágan añár bútore estekamot asé né? Añí hotá hoói de yián añár kolob loiyóre mil asé né náki nái? Yián buzíbolla Allah hoór, Robbunallah, summa istaqamu. Añár Rob Allah, añáre faloiya Allah yián añí mukór dara cíkar goillám. Erfore zodi añí estekamotor maddóm diyóre zodi deháit fari de óile, añáre hába de Kiristán no, añáre hába de Yuhudi Nasrani no, añáre hába de duniyar honó president no, añáre hába de Allah. Yián zodi añí honó hálotor mazé zodi bad no di de óile, Allaye hába de yián Kiristánor muntu zaliyo, Yuhudi ólor muntu zaliyo, boddin ókkolor muntu zaliyo, añí goribi hálotot forileyó, musibotor hálotot foilleyó, hár hálotor mazé Robbunallah, añár imanore zodi añí besi no felai de óile, añár Rob Allah de yián zodi fokir miskin bonileyó, boro boro kafer ókkolor cámne boiyóre zodiyó añí zodi cíkar gorí fari de óile Robbunallah, añáre faloiya Allah, yiánore zodi añí hotá ar zoban ar kolob diyóre zodi estekamot buzái fari de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, estekamot yián kene buziyum? Namazolla azan zette dibo, namaz foribolla muazzin sábe zette azan dibo, mere muhtaram dustó buzurgó, duan górot diba zodi duan bondo gorí no fare de óile, azanor cómoi namaz soler, azan donor fore añí bebsayi zodi duanor modde boci táki de óile, añí kesa bazaror duainna kesa bazarot, gustor duainna gustor duanor modde, sar duainna sar duanor modde, farmesi gorí de manúic farmesir modde zodi azan donor fore buzai de óile, azan fore zodi boi táki de óile duanor modde, táile buzit farir añáre faloiya Allah no, añí zobane cíkar goillám añáre faloiya Allah, añár kolob dara añí buzai no fari, añáre faloiya Allah no, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, zoban dara cíkar goillám añáre faloiya Allah, ar azan cúnar foreyó góror mazé bila zorurote boi táki, honó harone góror mazé boi táki, azan fúnonor foreyó duanor mazé boi táki de yiánor mani añáre faloiya añár duan, añáre faloiya añár gór, añáre faloiya añár bondú, añáre faloiya kesa bazaror duan, añáre faloiya gustor duan, añáre faloiya farmesi, nauzubillah. إن الذين قالوا ربنا الله, ze somosto manúic ókkole zoban dara añáre faloiya Allah yián cíkar goijjé, abar amolor maddóm diyóre zodi estekamot deháit fare de óile, musibotor cómoi, goribir cómoi, ze honó cómoi zodi añí edde zodi estekamot deháit fari de óile, añáre faloiya Allah, azan fúnar cónge cónge añár kormo ziín asé ín beggúnore bad diyóre, duanore bad di, sar duanore bad di, sigaretor duanore bad di, fanor duanore bad di, kesa bazaror duanore bad di, farmesir duanore bad di, eremma bazu malor duanore bad di, eremma zedún dukandar ókkol, zedún keti goródde kettilla ókkol asé, pahaçor modde zum goródde manúic ókkol asé, doriyar modde mas maredde manúic ókkol asé, hár kisimma manúic ókkol zette namaz follai, añí azan fúnonor fore fore sára dit faijjum, táile استقاموا ثم استقاموا, Rob ziyán zoban dara cíkar goillám, ar amol dara estekamotor proman dilam, añáre faloiya Allah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, hár halotor mazé musibotor cómoi, cántir cómoi, biyaram aramiyotor cómoi, fucá tákileyó no tákileyó, goribi halotot, tuangori halotor mazeyó, duanot óileyó, zalot óileyó, halot óileyó, ferat óileyó, gudat óileyó, ze honó zagar mazé Allar dhake sára di zodi añí estekamot táki faijjí de óile, añár Rob Allah de yiánor uore Allah hoódde, تتنزل عليهم الملائكة. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, manúic inor entekalor cómoi zibattún faharadaror zorurot asé, asé. Hozorote Jibrail alaihissalatu wassalamore dekíyore dhor lage, koboror bútore zaibolla mone no hoór, moribolla mone no hoór. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah hoódde, ó banda, تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا. Ó banda, tui zeéñtte zoban dara ar kolob dara zeéñtte estekamot dahái faijjós, añí tore faloiya, yián tui amol dara, tor hormor dara, hazor dara tui buzái dit faijjós, añí tor hañsé se eremma feresta ókkol nazil gorim, feresta ókkole nazil óiye, íbar hañsé aiyóre hoibó de, ألا تخافوا ولا تحزنوا. Ó nek banda, dui kisimma jinícolla honodin tui ferecani no goríyo. Ek kisimma jiníc duniyar zominor modde añí rakí zar. Ai Allah, e fuain hono gaza kur bonibo né, yaba kur bonibo né, e fuain hono zalem bonibo né, duniyar zominor modde ze sompot felai zar, e sompot hono Allah obal bonibo né, Allah hono jahannamor tukura bonibo né. Ó banda, tui e sinta yián kolbor bútottu felai de, لا تحزنوا. Tui hodin ferecani no óis. ألا تخافوا. Ó banda, tui ze zominor modde, ze zagar modde Allah tore loi zaiboi, tui zaga yiánolla ferecani no gorí. Duniyar zomin sári zagói foribo, sompot fuain felai zargói, yiánolla tui sinta no gorí. Ar ze zagar maze zaito laiggó, zaga yiánor maze ferecani uçá foribo de, yiánolla tui sinta no goris. Allah pak Robbul Alamin añáráre tui bondar hañsé foóñsai de, tui bondaye zoban dara ziyán cíkar goijjós, kolob dara yó zehetu yián cíkar goijjós bonda, Allattún fosóndo laiggé de añáráre tuñí borabor foóñsai rakó de, tuáñre duniyar zominor hono ocántilla ferecani no óido hoiyé, ahérator zominor ocántilla buli tuáñre hono dóronor kolobor bútore dhor no rakído hoiyé, subhanallah. Feresta foóñsai de hone? Allah security foóñsai de duniyar maincór moutor ottú óite loiyóre security, muhafaza, hefazot goríbolla bodyguard foóñsai de, subhanallah. Maincé moribar cómot musibotor obosta dekí dhora. Moronor fore yó koborot zai dhora. Moidane hácorot tiyai yó dhora. E tiní zagalla buli Allah security foóñsaibo de, muhafaza hefazot goríye foóñsaibo de, ekmatro zoban dara zodi hono manúic zodi Allah Rob de yiánor cíkar goijjé, abar cíkar goijjé de yián estekamot dara kolob loiyóre mil háiyore ki diyé, bastobayon goijjé, mil gorí dahái. Musibotor cómoyó Allah ze Rob, yián ki no goré, bad no de. Kiristan foilleyó, Yuhudi foilleyó, goribi foilleyó, ze hono halotor maze gorib ói geleyó, fale de hon Allah. Yián muke zendilla hoó, endilla kolob dara proman diyé, Allah hoódde duniyalla yó zeno ocánti no óiba, ahératólla zeno ferecani no uthá, zeno no dhora. Ó feresta ókkol, tuáñra zai hoó, ó feresta ókkol, تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Feresta ókkol aiyóre ibáre hoibo, ó Allar bonda, guzori giyé de zomanar modde, cómoyor modde tor zedún musibot ói giyé, ínolla tui ferecani no uthái, tor fuain sompot felai zor, ínolla tui ocánti no ói. Ar ze zagar modde tore loi zaibolla Allah taala hókum dibo Jibrail alaihissalatu wassalamore, e zaga yiánor maze zaiyóre tottú hono dóronor dhor uthá no foribo. Subhanallah. Cúdu duniyar zominor modde ferecani uthaiba de, ferecanittún basiba, ahérator zominor modde ferecanittún basiba. Cúdu yián hoiyóre céc no goré, Allah pak Robbul Alamine ze feresta ókkol foóñsai, feresta ókkole hoódde, ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Ó feresta, tui banda íbar hañsé zaiyóre hoi do, kúcxobori zanai do, Allah pak Robbul Alamin manúic íballai wada goijjé de onuzai íballai jonnotor bocárot foóñsai do, subhanallah. Feresta ókkol aiyóre hoibo, ó banda, duniyar zominot hono tension nai, ahérator zominor maze hono ferecani nai. Allaye hoiyé de, añárar ekka, tui bandar ekka jonnotor kúcxobori dibolla, subhanallah. Erfore eddur goríyore céc no gore, feresta ókkole aró hoór, "نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Rob añár Allah, añáre faloiya Allah, yián muke cíkar gorí zodi kolob dara zodi proman dit faijjí, muke edde kolobe mil hái de yián zodi amol dara zodi proman di faijjí de óile, añí edde onore moutor ottór mazé cúdu mattro kúcxobori zanaibó, jonnotor kúcxobori zanaibó, eddur loiyóre céc no gore. Allah aró ferestar maddom diyóre hoór, "نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة." Ó banda, duniyar zominor modde zotodin tákiba, añí añár feresta ókkol tuñí bandar totodin foijjonto bondú boni tákiyum. Subhanallah. Moronor foreyó feresta ókkole añára tuáñr bondú boniyum, tuáñr hámi boniyum, tuáñr dandhák bandhák boniyum. Ó duniyar musolman, ze banda moutor cómoye feresta ókkolor awaz zodi fúne de óile, añára tuáñr dusto, "نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة." Duniyar háyate zotodin táko, mout foijjonto, moronor fore zotodin foijjonto moidane hácoror modde tákiba, totodin foijjonto añára feresta ókkol tuáñre fahara diyum, tuáñre hefazot goijjum. En hoódde óile duniyar zominor modde yattín aró kúcxobori ar ki óit fare? Subhanallah. Taile muhafizor dorkar. Iba mazi ók, hed mazi ók, sekretari ók, ukkota ók, appuong ók, iba ze hono zagar, ze hono dormor boro neta ók, fottek neta ókkole ibar dandhák bandhák, ibar hefazotor lai manúic dorkar, dorkari buli mone gore náki no gore ze? Sadharon uggwá alem ó, uggwá duainna zodi raitta duanottú ofisor mazé soñijja fua táke de óile, tui ekká añáre gór borabor hoddúr foóñsai de sára. Noóile hontúnor mazé, hon cómoi añár tiyar busta añáre mariyóre, añáre dú duniyar zominottú nassó nabot gorí, hontúnot añáre nalar mazé fatóijja gorí, lamba goríyóre no zani, tui ekká añáre góror mazé hoddúr barai de. En hoiyóre, ibar uggwá sikiuriti, ibar muhafaza, ibar uggwá hefazotor lai manúic beggúne saá náki no saá? Allah hoódde, banda, duniyar zominor modde noó, ahérator zominot foijjonto añí tuáñre muhafaza toiyar gorí diyum, tuáñlla sikiuriti toiyar gorí diyum. Tuñí banda zodi zoban dara Rob de yián, Allah ze Rob, añáre faloiya Allah yián zobane muke yián thík rakíyore amol dara zodi proman di faijjó de óile, ó banda, feresta ókkole añí hoibó, duniyar zominolla hono ocánti no uথাiyo, fuaindolla hono ferecani no uথাiyo, moronor foreyó ze zagat zaiba, zaga yiánolla hono ferecani no uthaiba. Allaye hoiyé de, tuáñre ekká jannator kúcxobori zanaibálla, alhamdulillah. Ze banda musibot, duniyar musibot, ahérator musibotottún hefazotolla susombad zanaiye, ze hefazotolla buliyóre kúcxobori faiye, jannotolla zodi kúcxobori faiye de óile, er foreyó, "نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة." Duniyar zominor mazé ibar sikiuriti bonibo hoiyé, ahérator zominor mazé sikiuriti muhafaza bonibo hoiyé de óile, banda ibattún ekká ekká kúci ówa foribo náki beci kúci ówa foribo? Taile duniyar zominor modde muhafaza, hefazot goríbolla, añáre sikiuriti, Allah sikiuriti toiyar gorí dibo de ki amolor harone ze zoban edde kolobe amol dara zodi añár Rob ze Allah, yiánor ki di faijjé de óile, cíkar di faijjé de. Añára beggúne hoi, "Robbi Allah, añár Rob Allah." Añára beggúne no hoi de yián. Robbana mani añárar Rob, Robbi mani añár Rob, Robbi Allah mani añár Rob Allah. Robbi mani añáre, Robbi Allah mani añáre faloiya Allah. Yián añára muke hoi, kintu hono bifodot foijjí de óile, tohón musibotor cómoi Allah ki goitté hoiye, nobiye ki goitté hoiye, yián no gorí, añára maincór dorbarot zai, añára kessú dóna nai. Allah hoódde, "استعينوا بالصبر والصلاة." Namazor maddóm di, soboror maddóm di tuñí Robor hañsé kessú talac goró. Ar añára duniyar bad diyóre, Allah hoiyé din bad di, Rosul hoiyé din sáit gorí, añára yar ekkán baire notun ekkán ham cúru gorí. Tóile añár muke ze Robbi Allah hoi, muk dara, kolob dara mil asé né hono? Amol dara mil asé? Nai. Añí muke hoi ekkán, gorír ekkán. Endilla óile moribar cómot sikiuriti no faiyum, muháfeza no faiyum, añáre jonnotor susombad doya, añáre jonnotor kúcxobori doya no faiyum. Hétolla duniyar musolman, fottí uggwá manúic sikiuriti sa, fottí uggwá manúic muháfeza sa, fottí uggwá manúicor dandak bandak tákon nan, moloi óliyo, mastor óliyo, daktor óliyo, injiniyar óliyo, beggúne sa. Allah hoódde, moribar somot zodi tuáñttún sikiuritir dorkar ódde óile, feresta diyóre tuáñre jonnotor susombad zanon nan zodi tuñí soódde óile, aziya óite loiyóre añí ze Rob, añí faloya, añí háboya ze yián tuáñr muke zendilla cíkar goijjíla, tuáñr kolobe endilla cíkar goríba. Muke edde kolobe cíkar asé né, muke edde kolobor hotá loiyóre mil asé né náki nái, yián amol duara proman diba. Óde aró keéngorí, keéngorí muk duara, kolob duara proman de de, ar keén honó mesal asé né? Ó mesal ebbe baittá, duanor mazé azan dile zodi boi táki no fari, mosjidor mikká aijja giyói faijjí de óile, hálas, tuñí, tuáñr muk edde kolob loi mil asé, alhamdulillah. Bazarot azan diyé, bas hálas, bazar bondó gorí, bazar bad di, añár bazar bad di, añí mosjid, mosjid dahé, 100 gosor bútore ekkán ekkán mosjid, 200 gosor bútore ekkán ekkán mosjid. Tóile endilla zagar mazé nomaz foitté honó hoctó asé né? Fanilla honó hoctó ór né? Mosjidilla honó hoctó ór né? Age age endilla nomaz foribálla beggún mili ekkán nomaz mosjid accíl. Bazarot zaile nomaz koza ói zaito honó honó somoi, mosjid dura accíl. Ehóno foijjonto ek ek zominot, Amerika, Malaysia, bibinno zominot, Cainar decót bibinno zominor modde adá gónta gari solaiyóre, 1 gónta, 2 gónta gari solai mosjid tuaito za fore. Endilla decót honó asó de noó. En decót asó, azan no fúinto sailé bola zori hanor bútore góloi goi de dec ín. Tóile dec ínor mazé zodi, zaga ínor mazé zodi añára nizor sikiuriti, añárar hefazot goríya zodi Allah feresta dók, yián añára saidde óile, añárattún ek nombor ki amol gora foribó ze? Muke edde zobane zin, añára muke zin hoiyé añár Rob Allah, yián kolob duara ki há foribó? Mil há foribó. Mil háibo de ki loi? Añár amol loi. Buzái no faribólla? Hotá milaiyó, no milaile fora zaibi. Allah hoiyé de zará muke ki hoibó? Rabbunallah. Añár Rob Allah en hoiyé. Yián buzím de ki loi? Añár Rob hoiyé de yiánor estekamot asé né náki nái? Yián buzím de añár kolob loi mil hádde óile. Kolob loi mil hái de yián keéne buzíyum? Zodi añár amol duara zodi añí proman dit fari de. Amole zodi buzái, maiyafua óile maiyafua, azan diyé, bas hálas, duniyabi gof guzar beggún bondó gorí, tal basana beggún rakí, azanor songe songe ozur toiyari loi. Ozu banai nomazor toiyari loi. Ar hazuni fore, age nomaz age. Manúic óiliyo, duainna óiliyo, bebsayi óiliyo, rastat gúredde, mastor, daktor, injiniyar, moulana sáb, ze honó ki, azan diyé bas hálas, nomazor toiyari loi faijje, tóile tuáñr mukor hotá loi, kolob loi mil asé, tuáñr amol duara proman. E tuáñre hoódde eri, moribar somot feresta aiyóre hoibó de, tuñí duniyallai sinta no goijjó, ahératollai sinta no goijjó, tuáñre Allaye jonnotor susombad zanaité hoiyé, alhamdulillah. Cúdu tái no, tuáñre añára sáriyóre zaiyum mone no goijjó. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ó banda, añára yó muke hoóidde no, añárar sóyong córile, jisim foijjonto tuáñr fúañre tákibo. Tuñí zeçé tákiba, duniyar zominor modde yó, ahérator zominor modde yó, zetókkun foijjonto tuáñre jonnotor bútore dhúkai di no fari, añára tuáñr fúañre fúañre tákiyum, alhamdulillah. Feresta zodi fúañre táke de óile, motor tuáñr mazé ar honó dhor asé né? Moidane hácorot honó dhor asé? Jonnot foijjonto ar honó dhor asé né feresta táke de óile? Are azab dibo de yó ferestar maiddom di Allah taala. Ere zodi feresta zodi thík táke de óile, feresta zodi añár loi razi táke de óile, ferestare Allah sikiuriti banai diye de óile, Allar kudurotor fokkóttun sikiuriti banai diye, añár muháfaza banai diye de óile, añár hefazotgar banai diye de óile, añáttun ar honó ki nái? Ocánti nái. Tóile iín óilde moribar somot, motor ottór mazé sikiuriti, muháfaza. Estekamot táki de óile Rob hoiyé de yiánor uore. Duniyar zominor modde Allar diya sikiuriti faiyum añára, incállah. Erfore manúic duniyattú moronor fore hoçé zaibo? Koborot zaibo. Ó bái, hoçé zaibo? Koborot zaibo, koborot. Koborot zaile, koborot manúicottú sikiuritir muháfazar dorkar asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kobor yián hondilla zaga hoit faro né? Hozrot Usman bin Affan rodiyallahu taala anhu koboror dhákottún añçi zai biccár modde emon bábe hañdito, sahabaye keram ókkole ziggása goitto, "Ó Usman bin Affan, One koboror dháñttun áñçi zaibar cómot mazé koboror hotá hoilé, Allar nobi koboror tozkara goillé tuáñttun zebábe sókor faní zore, حتى يبل لحيته. Manúic ibár Hozrote Usman Goni rodiyallahu taala anhur dari mubarok foijjonto biziyóre sókor faní bori zaito. Subhanallah. Tuáñr hañsé bohú masail boyan gora za, bohú amalor hotá tozkara gora za. Ei cómot tuáñr sókor faní bair no, koboror hotá zodi tozkara gora za de óile tuñí kiyólla endilla gorí kañdo? Hozrot Usman bin Affan rodiyallahu taala anhu formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن القبر أول منزل من منازل الآخر. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kobor zibá asé, Allar nobiye hoiyé de, manúic duniyar zominottún entekal ónor fore, foila sátor mazé ze górgan asé, ahérotor monzil ókkolor bútore, ahérotor thíkana ókkolor bútore, foila gáñthi, foila thíkana, foila gór ziyán asé, foila monzil ziyán asé, yíanor nam óilde kobor. فمن نجا منه فما بعده أيسر منه. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi e koboror modde cántir sáte táki faijje, koboror fetnattú zodi basi táki faijje de óile, koboror fore zoto dóra asé, moidane hácor, fulserat sóho somosto musibotor modde Allah taala asan gorí dibo, alhamdulillah. Ar hono manúic zodi e koboror azabottú zodi kamiyab no de óile, e duniyar musolmanor maiyafua morotfua, manúic ibálla ar er fore zoto gáñthi asé, zoto thíkana asé, hono thíkanar mazé manúic ibálla ar asan no óibo. Ekebare jahannamottún gúri aiyón foijjonto banda ibálla ar asanir rasta deká no zar. Etolla añí Usman bin Affan e koboror hotá hoilé añáttun dilor bútore aiyé de, Allah, e koboror azabottún zodi basi faijjí de óile, er fore zedún dóra asé, zedún gáñthi asé, beggúnottún basi faribo buli hoór. Ai Allah, añí Usman bin Affanor amole hono añáre koboror ze fetna musibotottún basai faribo né náki no faribo, yíanolla añár dilor bútore cetona añí sinta aiyóre añí Usman bin Affanor sókottún sókor faní zore, subhanallah. Taile buzá zaidde, e koboror gáñthi ziyán asé, mera muhtaram dustó buzurgó, koboror dóra ziyán asé, yían foila gáñthir dóra, yíanottún zodi ma, onor amol dara zodi, ó bafai, onor amol dara zodi e koboror dórattún zodi one basiyóre zait faijjón de óile, koboror dórattún zodi one basi faijjón de óile, Allah pak Robbul Alamin er fore bad baki zoto gáñthi asé, somosto gáñthir mazé asani gorí dibo, alhamdulillah. E koboror modde manúic cúonor fore, lamba gorí ore neçai ai donor fore, manúic ibár ruza ek facottún, telawot arek facottún, ibár sodka hairat arek facottún, manúic ibár namaz arek facottún, ebabe sair facottún sair doronor amol manúic ibár paháradar bonibo. Ere bútore ek kisim ebadotor nam Kurane Kerimor telawot. Ere bútore ek kisim ebadotor nam ruza. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi duniyar zominor modde zodi Kurane Kerimor telawot ar sodka hairat gorí duniyar zominor modde zar zototuku sombol Kurane Kerimor uggwá súra uggwá ayat óliyo telawot goijjé, súra uggwá súra óliyo telawot goijjé, fottek din kissú no kissú Allar rastar modde zodi sodka goijjé de óile, Allah taala e Kurane Kerimor wasitaye, e nofol ebadotor wasitaye, amale salihator wasitaye, manúic ibár ruzar wasitaye, manúic ibáre koboror fetnattún basibolla Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimore pawar dibo, telawotore pawar dibo, namazore pawar dibo, manúic ibálla koboror bútore foijjonto muhafaza, sikuritir bebosta óibo. Subhanallah. Ó duniyar musolman ól, sikuriti sára one duniyar zominor modde solon nanor zodi niforot gorot de óile ar fuare kiyó nai. Sorkari ofisar ot de óile sorkaror hañse fon diyóre hoó, añáttun dan hát nai, ban hát nai, añár fisone uggwá APS do, añár fisone uggwá añár hádem do, ar noóile añáre hon zagar modde ostrodari ókkole duniyar zominottún bidai dibo hoi no fari. En hoiyóre sorkari kormokorta zon asé, inore sorkari bafe pahara de né náki no de? Subhanallah. Kiyólla pahára de, manúic íbar sikiuritir lai, manúic íbar seftir lai, hefazotor lai pahára de. Yá ayyuhal muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolman ín to duniyar manúicor paháradari, duniyar manúicor paháradari hondilla hoit faro né? Duniyar zominor modde zodi hono kiyé zodi paháradari goijjé de óile, hono hono somoi ziba tuáñr dan hát boinne, ban hát boinne, sikiuriti boinne, paháradari boinne, hono hono somoi paháradare onore beimani goríyore matár fisonottún ostro dhúka diyore duniyar zominottún bidai der náki no de? Ziba onor góror modde háiye, onor fuare háiye, one ze zagar modde kural mas diyore, talafiya mas diyore, buna gusto di buna mas diyore, ze zagar modde one presidentor lai hána goijje, e zagar modde onor hádem ziba asé íbayo onottún aró beci háiye né náki no? One eto boro dami manúic, onor fisone fisone añçite añçite manúic íba somfotor malik boni giyé, zominor malik boni giyé, manúic íba onor fuare tákite tákite duniyar zominor modde tuáñr somman zendilla, endilla somman ola boni giyé de asé né náki nai? Háziri bilai bóle asiyara foren hoó. Háziri bilai asiyara foren hoó. Tar mani házir góror modde zodi hono manúic zodi hádem táke de óile, íbayo házir moto salak ói táke hoó. Bála manúicor fuare honókiya sáñti de, honó ulamaye keram ókkolor fuare, honó talebe elom fuare fuare somoi de. Dekíba dekí ek dinno ziba wais accíl íbar fuare añçíl íbayo wais boni. Honó honó somoi ziba ukkadar fuare, sekretarir fuare, siyarman membaror fuare, fuare fora accíl, íbayo honó ek geramot zaiyóre, ziba siyarmanor fuare accíl, íba dui ek bosór fore zaiyóre membar óiye. Íbattú uggwá obiggota, salak sotur, íba beggún zani félaiye, keéngorí membari goré de, keéngorí siyarmani goré. Toóu duniyar zominor sikiuriti ziún asé, ín óilde beiman. Banglar zominor modde ze dami dami manúic hottá, dami dami manúic duniyattú entekal ór, ér bútore gúrai sailé beggúnor bútore idún fulice táke de óile, armiye táke de óile, rebe táke de óile, marer keéngorí gúrai erai sailé, íbar dháhor manúic zibá accíl, íbar wase táiye, íbar zibá zimmadar asé, íbar zibá rois asé, íbar zibá lidar asé, lidaror maronor bútore íbar ki táke? Hát táke. Ín óilde duniyar zimmadar ókkol, duniyar zara salak sotur ókkol asé, ítarar sikiuritir hás. Ín óilde duniyar fouj ókkol, duniyar sikiuritir daitto falon gorédde, muháfaza, dan hát ban hát kuwaladde, e duniyar dan hát ban hát kuwaladde ítarar beimani. Ar ahérator ze sikiuriti asé, e sikiuritir honó dóronor beimani nái, subhánallah. Feresta ókkole ónore hoói, "نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا." Ó bonda, tuáñre moutor somoi añára fuare tákiyum, moidane hácoror modde añára fuare tákiyum. Ferestaye ze hotá onorar samne aiyóre hoói, e hotá yíanor modde honó dóronor sondeho nái, cúba nái. Allah pak Robbul Alamine one zodi zoban dara, kolob dara, amol dara zodi Allah Rob de yíanor cíkar ukti dit faijjó, Allar wada, "وكان وعدا مفعولا، وعد الله حقا." Allar wadar modde honó sondeho nái, cúba nái. Allar wada sótto, Allar wada hók. Allaye onore moribar cómot modde en sikiuriti dibo, ze sikiuriti onolloi honódin beimani no goribo. Moronor fore en sikiuritir bebosta goribo, ze sikiuriti onore honódin beimani no goribo. Koboror bútore ze ek facottú Kuran, ar ek facottú aññí edde ruza raikki de ruza, ar ek dhattú aññí edde nomaz, ar ek dhattú aññí edde nofol sodaka, zedún sodaka háirat ókkol goijjí beggún ze sikiuriti bonibo e koborstanor bútore, yíanor modde honó sondeho nái, cúba nái. Ó musolman, sodkaye zodi onor bútore faa za de óile, telawot zodi onor bútore faa za de óile, erimma nofol ebadot zodi onor bútore faa za de óile, nomaz zodi onor bútore faa za de óile, Kurane Kerimor telawot zodi onor bútore faa za de óile, Allah pak Robbul Alaminor wada onuzai, Rosulor hadis onuzai, misá hotá noó, onollai koboror bútore en sikiuritir bebosta goribo, ze sikiuriti onore muhafazat dite, hefazot goitte goitte jonnotor rasta foijjonto dórai dibo. Subhanallah. Tóile estekamotor maiddome Allar Rob de yían añára amolor maiddome zodi proman di faijjí de óile, Allaye añárare moribar cómot mazé yó Allaye sikiuriti, muhafaza, hefazot goróiya Allah bebosta goijjé náki no goré de? Ar moronor fore ze fortom gáñthi kobor buli hoiyé, koboror mazé yó Allaye Kuran Kerimor telawot ar ruza ar sodka hoirat, nofol ebadot, inor yó beggúnor yó banda íballá sikiuriti ebong íballá muhafaza banai dibo hoiyé náki no hoó ze? Hoiyé. Ebar aiyédde moidane hácor. Kiyamotor math keén óibo ín añára beggúne zani. Kiyamotor moidanor modde maincóttun sefti, hefazot, muhafazar zorurot asé náki nái, yíano beggúne zani. Moribar sáte zodi fúañijja saiyé de óile, mori baade yó zodi fúañijja tolob goijjé, Allah fúañijja diyé, Kuran telawot goijjé de tolla. Kiyamotor moidanot zeçé somosto nobi ól foijjonto ya nafsi, ya nafsi, ya nafsi hoi takai tákibo asmanor dike, eçé aññí edde onor sadaron manúic ki? Zeçé nobi ól foijjonto, zodiyo Allah taala nobi ólore especial rohomotor nozore saiyóre, Allah taala somosto afot bala musibotottú moidane hácoror modde hefazot goribo. Kintu hadisor modde asé, nobi ól foijjonto ya nafsi, ya nafsi cobdo bebohar goribo. Eçé aññí edde one gunagar, rat din gunar modde dhufaiya, eçé aññí edde onor hotá ki? Sahabaye keram ókkol, tabiin, tobe tabiin, aimmaye mujtahidin, itarar ebadotor samne aññí edde onor ebadot kissúi no. Aññí edde onottún ei kiyamotor moidanor modde sikiuriti, muhafaza, bodigardor dorkar óibo náki no óibo de? Keén dorkar óibo né? Ze moidan somporke aññí edde one Kuran Kerimor modde hondilla bái, ó duniyar musolman, Allah pak Rabbul Alamin Kuran Kerimor modde formar, يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Duniyar zominor musolman ól, Allar Kuranor hotá ekku han diyóre, mon diyóre, bor diyóre fúni lo. Duniyar zominottún manúic zin bidai loibo kiyamotor moidanor azabor obosta dekíyore, manúic ín bole mod háile zendilla manúic dhuli dhuliyóre fore, ga dhula uzu ói añçi no fare. Manúic zette moidane hácoror modde miça jinis tar matár modde laiggé fán, matá gurar fán, nica háiye fán, mod háiye fán goríyore zette dhulibo kiyamotor moidanor modde, Allah hoibo de, وما هم بسكارى. Manúic ín hono mod háiye de no, miça jinis háiyore matá gurar de no, matá dóijje de no. Ekmatro manúic ín endilla ala bula boni giyé, dhulainna boni giyé, matá gurainna boni giyé de ekkán harone. Yián óilde moidane hácoror azabor halot dekíyore manúic íba mod háiye fán, matá dhulainna, córil dhulainna boni giyé. Subhanallah. Duniyar zominor modde ekkán gas zoruri óile fakkai fore de. Íballa dhandhak bandhakottú manúic dóriyore garit tuliyore háspatale loi za fore náki no fore? Ar moidane hácorot zodi engori musibotot fore de óile, hono haron sára, cúdu jahannamor azab deki zodi manúic behúc bonibo de óile, dhuli foribo de óile, matá guraibo de óile, manúic mod hái banibo de óile, íbattún muhafazar, sikuritir ekka ekka zorurot no náki beci zorurot ze? Ó duniyar musolman, en kissú sikuritir muhafazar dorkar asé, zorurot asé. Ze muhafaza dhandhak bandhak onolla sufaric goribo, ai Allah, one banda íbare jahannamor oinor maze no zolayo. Endilla zodi añára eke eke zodi duiyan jinis zodi duwa manúic zodi kiyamotor moidanor maze thík gori fari de óile, aññí edde onor kiyamotor moidanor maze ar ocanti uthá no foribo. Subhanallah. Ó duniyar musolman, fordanocin ma bonain ól, e kiyamotor moidanor modde zodi duiyan jinis zodi onolla sufaricgar zodi banai faron de óile, onottún aró ful kuwailla, bála kuwailla ar duniyar zominor modde ar hono kiyó nai. Ó ma, kiyamotor moidanor modde sikuritir zodi dorkar óibo de óile, kiyamotor moidanor modde añár fokkobaditto goróya manúicor dorkar óibo de óile, aññí bifodot foijjí de óile, añálla sufaric goróya manúic zodi duniyar zominor maze toiyar goríbolla sai de óile, Allar nobir hadis onuzai Hozrot Abdullah bin Amr rodiyallahu taala anhu bornona formar. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Ó duniyar musolman, en duiyan sufaricgar toiyar gor, ze duiyane sufaric goribo de kiyamotor maçor din Allah taala e duizonor sufaric, e duiyan amolor sufaricore Allah pak Robbul Alamin kobul gori jonnot mustahik banaibo, alhamdulillah. Ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, ze jonnotor bútore duiyan amolore onolla security banaibolla hoór, duiyan amol onolla muhafaza banaibolla hoór. Ó duniyar musolman, duniyar zominor sompod noó, duniyar zominor tottar gór noó, building gór noó, duniyar zominor córnor diyore raikko de endilla jinis noó, córnor dola noó, duniyar zominor mehonot dami dami jinis noó. Allah pak Robbul Alamin onor duiyan jinisore e kiyamotor moidanor maze security banaibolla, muhafaza banaibolla dahái der. Allar nobi formar, ek nombor óilde tilawatul Quran, dui nombor óilde Romodonor ruza ba nofol ruza. Hono manúic zodi ruza raké de óile ar Kurane Kerimor telawot goré de óile, e duiyan amolore kiyamotor moidanor maze Allah pak Robbul Alamin zoban diyore kudurotor maddome awaz diya faibo. E duiyan jinise ze banda ruza raikké, no hái no loiyore, ham bistar bad diyore, gúm za bad diyore, bibir fuare hána fina beggún bad diyore, ratiya Kurane Kerimor telawot goijjé, gúm bad diyore, e duiyan jinise bandalla emon sufaric goribo, Allah pak Robbul Alamin e Kuran edde Romodonor ruza ba ze hono ruzar sufaricore kobul goriyore onore jonnotor mustahik banaibo, alhamdulillah. Keén hoibo de óitor no mere muhtaram dustó buzurgó, ruzai hoibo de, يقول الصيام، الصيام يقول، ruzai hoibo de, رب إني منعته الطعام والشراب، وفي رواية إني منعته الطعام والشهوات. Ó Allah, añí banda ibare dinor belai, إني منعته الطعام والشراب نهارا. Ó Allah, añí banda ibare duniyar zominor modde zedún din faiye, Romodonor mubarokor 1 tarik óite loiyore 30 tarik foijjonto, Cabanor 1 tarik óite loiyore 15 tarik foijjonto, mace mace 13 tarik, 14 tarik, 15 tarik, tin din foijjonto, saptar modde Brihospotibar, Bicibbar ar Cómbar dui din, inor modde añí banda ibare kissú háibolla no di, dinor belai nizor bibir gúmottún añí bisanattún dure raikki, ai Allah, ai Allah, ibare háito no di, thánda jinis manúice hádde deikké iba no há, ai Allah, mozar jinis manúice hádde iba deikké, kintu añí ruzaye e banda ibar galar modde hono fan goitto no di, háito no di, ai Allah, فشفعني فيه. Ai Allah, manúic ibar bebare añár sufaric cánor ekka kobul gossá, subhanallah. ويقول القرآن، erfore Kurane Kerime sufaric goribo Allar dorbaror modde, رب إني منعته النوم. Ai Allah, añí manúic ibare gúmottún biroto raikki, منعته النوم بالليل. Manúic ibare añí din ratiya gúm zonottún añí dure raikki, añí Kurane Kerimor telawot gorar maze, cobe borator ratiya Allar banda mosjidor bútottún bair no, Kurane Kerimor telawot gorar maze camil ói. Cobe Kodor ratiya, Romodonul Mubarokor fottek din ratiya banda ibare añí Kurane telawot gorar maze rakí di, añí Kurane banda ibare ratiya sokor maze gúm zaito no di, añí Kurane Kerimor telawote nomazor modde rat ke rat nofol nomazor modde cómoi haçai, ai Allah, añí banda ibare gúm zaito no di, فشفعني فيه. Sutorang añár sufaric cán ibar befare kobul gor. فيشفعان. Allar nobi formar, e dui zatiyo jinis, Kurane Kerim ar ruzar sufaric ín Allah pak Robbul Alamin hono háyel sára kobul goriyore banda, e banda ibare masum baccar moto banai jannator mustahik banaibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boinain ol, Añí edde one zodi duniyar zominor modde sikiuriti saidde óile, muhafazat saidde óile, duniyar zominor modde zoban edde kolobe mil háiyore, añár Rob Allah yián amol duara proman di faridde óile, Allah taala feresta ókkolore duniyar zominor modde Allah hefazotgar banai dibo. Ze feresta zodi muhafazot dóre, hefazotgar dóre, Allah pak Robbul Alamine añí mori goiccór modde zobanottún La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah bair goríyore añáre moot nosib no goríbo nái, alhamdulillah. Erfore moribar somot de, moronor fore moribar somot zodi kolima nosib óile, zodi moot óiye de óile, koboror fitnattún, azabottún basibolla zodi nomaz zodi ek dhahottún tiya, Kurane Kerim zodi ar ek dhahottún tiya, ar nofol ebadot zun asé, sodka hairat, ín zodi ar ek dhahottún tiya, ar ruza zodi ar ek dhahottún tiya, Allah taala añáre e amolor usilai koboror bútore yó hefazotor bebosta goijjé naki no gore? Moronor fore moidane hácor to kothin hácoror moidan, e moidane hácoror modde yó Allah pak Robbul Alamin e Kurane Kerimor wasetai, Romodonor ruzar wasetai Allah pak Robbul Alamin añí edde onolla sikiuritir bebosta goijjé naki no gore? Taile eto boro dami hotá, cúdu Kuran telawot goijjé de bindu foriman, halka halka Kuran Kerimor telawot goijjé de, fojoror fore ektu ek fara Kuran telawot goillám, farile dui fara telawot goillám, ar na hoi ek fistha telawot goillám, ar na hoi ekku cúra sura telawot goillám, ar nofol ruza rakílam, Caban macor modde 15 tarik foijjonto nofol ruza beci beci rakíbolla hoiye, e mac inor bútore nofol ruza rakílam, faille uggúa dóillam, aró faille aró beci dóillam, no faille mace tinnúa tinnúa 13, 14, 15 aiyame bisor ruza, ar na hoi cómbaijja, bicíbaijja ruza rakílam, endilla maze maze fake fake ruza rakílam, Romodonor ruza bad no dilam. Allar nobir wada onuzai manúic íballai kiyamotor maçor dinor sikiuriti duniyar zominottún tuli toiyar ói giyé, subhanallah. E Kurane Kerimor telawot hafize Kuran zane, Romzan sára e Kuran ar no kúle. E Kurane Kerimor telawot Moulana sáb, Mufti sáheb, Muhaddis sáhebor sinar bútore asé, kintu macke mac zagói de Kurane Kerim lamai raikké telawot goríbar cúzuk no fa. Tallai muftiyane keram ókkolor fotuwa onuzai 40 din foijjonto zodi hono manúic Kurane Kerimor sai sai zodi ekbaró no fore de óile, hono manúic íba ekkán mokruh amol gorí felaiyé, nauzubillah. Sai sai 40 din foijjonto no fori táiton goi, yián ekkán mokruh hoó de. Mukosto tákile yó foille yó, macor maze 40 dinor matár maze ekbar óile yó Kuranor mikká kúliyore nozor donnan yián sóbor. Yián ekkán zimmadari. Allar Kuran eto dami, ziba sorasori sufaric goribo buli hoór kiyamotor moidanor modde. Eremma Kurane Kerimor telawot añárattú ekka ekka zoruri naki beci zoruri ze? Ze ruza, zargói añárattú mac, sámne eggúa mac aibó. E ruza inor modde dehá zaibo de kissú insán, musolmanor fuain ókkol, duanor modde forda dháli di, hala forda, sobuz forda, lal forda di diyóre, Hindur moto, kafer ókkolor moto, Boddu ókkolor moto, e duanor bútore goli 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 óre, sigaret tanibo, sá tanibo, fan tanibo, hána háibo, nasta háibo, laánot ók e dóronor manúic ókkolor. Ar ói duannar uore laánot ók, ze somosto duanna ókkole e somosto forda diyóre musolmanor fuain ókkolore hábaibolla bebosta gore, nauzubillah. Kúb marattok háraf ham. Zani fúni hono manúic zodi Romodonor ruza zodi sári didde óile, zani fúni issakirito bábe sári dile to kafer ói zargói, nauzubillah. Ruza foroz raká fore de yián zani fúni no raikkóm, keén óiye de yián hoi zodi inkar gore de óile kafer ói zargói. Ar zodi somazor modde zodi ruzar din zodi openly zodi soda taner, fan taner, nasta taner, ar manúic íbare hottá goró faille. Zodiyo Muslim country no ónor harone hottá goronor onumoti nai. Tar mane íbare domok diye de córiyote. Islamik córiya kanun soledde óile hottá gorit faribo, kintu eçe to Islamik córiyotor kanun nai. Keéngori hottá goribo? Tóile eto boro domki diye, humki diye de zagar maze, añí to onottú ruzare ekka ekka kodor gora foribo naki beci kodor gora foribo de? Bout beci kodor gora. Kurane Kerimor telawotore ekka ekka kodor gora foribo naki bout beci kodor gora foribo de? Kintu añára kul huwallah, kul auzu birabbil falak, kul auzu birabbin nas namazor bútore, ki hoó de, duwá uggwá cúço saço sura foriyóre namaz san fori dilam, ín bade ar Kurane Kerimor telawotor dare hañse no zai. Kurane Kerimor telawot ebbar sai sai no gori, Kurane Kerimor telawot sai sai gori no faille, fori no faille yó, cúdu ola dhaili yó, Allah manúicor amol namar sóab leki dit fare, incállah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ókkol. Onorar sámne cúdu ekkán jinisor udaháron diyóre onorar sámnettú nái, etukkún lamba cómoi háçai. Duniyar sikiuritir zorurot asé. Dandhák bandhák maincóttu zorurot asé, proyozon asé. Dandhák bandhák maincóttu zorurot asé, proyozon asé. Manúic sikiuriti fadde óile íbar muháfaza zimma táke. Dandhák bandhák táke de óile manúic íba kúcit táke. Íbar gór zodi fára dibolla sorkare manúic diye de óile, íba ekka ekka kúcit táibo náki beci kúcit táibo de? Bout beci kúcit táibo. Yá yó, añálla zodi mori boicce zodi muháfaza táke de óile, sikiuriti táke de óile, moronor fore yó zodi sikiuriti táke de óile koboror modde, ar moidane hácoror modde zodi sikiuriti táke de óile, muháfaza táke de óile, añí tuáñrattú aró bor kuailla, kúc hóbori kuailla, ar duniyar zominor modde ar ki óit fare? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Kurane Kerimor telawot ar ruza ziín asé, manúicolla cúdu duniyar zominor modde, ahérator zominor modde sikiuriti bonibo de no, muháfaza bonibo de no, dan hát ban hát hefazot goróya faháradar bonibo de no. Kurane Kerimor telawot somporke Allah pak Robbul Alamine formar, ó duniyar musolman, إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Ó duniyar musolman, pitibir zominor modde somosto bebsar modde los asé. Allar Kurane Kerimor telawot zodi hono manúic gore de óile, Allah en bebsar malik banai diye, ze bebsar modde, ze tejarotor modde, ze sipuari hoile ho, sodori hoile ho, ze besa kinar modde ar duniyar zominor modde honodin los no óibo. Subhanallah. Ere, duniyabi yó faida, ukhrawi faida, abar daktori laine yó faida. Hono manúic zodi Kurane Kerimor telawot gori zodi hono osusto manúicor córilor modde zodi futkar mare de óile, hono osusto manúicor córilor modde zodi hát bulailo, sura telawot gori, mubarok sura telawot gori, hátor modde futkar diyóre, fú diyóre manúicor córilor beta ziyántu lage, yíantu zodi Allah pak Robbul Alaminor uore tawakkul gori hát bulailo de óile, Allah taala hono hono cómoi íbar tawakkulor mikká sai, Allah manúic íbare cifaye kamila ajila nosib gore, alhamdulillah. Hazrot Abu Said Al Khudri rodiyallahu taala anhur gótona pitibir manúicor hañsé zana tákar hotá. Hazrot Abu Said Al Khudri rodiyallahu taala anhu tar kissú kafela loiyóre musafirir modde zaite sofor boinne, ek geramor modde zaiyóre zaite ratiya musafer boinne, elakar badcattún zaite sahaijjo tolob goijje, badcaye sahaijjo no de, mere muhtaram dustó buzurgó, badcaye ziyafotore inkar goijje, mehemandarire zaite inkar goijje. Badcare Allah pak Robbul Alaminor hukume hotát gori uggwá boro safe agat goriyóre, boro safe kamor diyóre, badcar hátottún ze zagar modde kamor diye, kamoror beta ar dur nor. Erfore badca zabottú zaite beta dur nor. Safe hoor maijje de, hafe hoor maijje de, yián zaite beta dur nor. Badca safe sahabaye keram ókkolor kafelar mikká hóbor diyo, nekkar manúicor kafela ól, añí badca safe osusto, añáre hafe hoijje de, safe kamor diye de, betai bedi do. Onorattún zodi hono amol táke de óile, sikitsa táke de óile, añí badca safore ekka zaran diyóre betagan dur gori dit faro na, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, e Kurane Kerim cúdu pitibir zominor modde sikiuriti, ahérator moidanor modde koborstanor bútore muháfaza, sikiuriti toiyar óibo de no. Allah duniyar zominor modde córilor bútore zodi hono biyaram táke de óile, biyaramolla foijjonto muháfaza banaibo, biyaramolla foijjonto faháradar banaibo, alhamdulillah. Badca safe zaite hóbor diye, badca safore fanir botol diyóre, sahabaye keram ókkol kafela beggúne sura Fatihare sátbar telawot goriyóre futkar maijje, fani in zaite badca bebohar goijje. Arek bornona onuzai badcar zaga ziyanottún betai bedi óiye, ziyanor modde safe kamor diye, yiyanor modde sura Fatiha sátbar telawot goriyóre zaite fú maijje, Allar hukume badcar beta ziyan asé yiyan uri giye, alhamdulillah. Hazrote Abu Said Al Khudri rodiyallahu taala anhu sahabaye keram ókkolor loiyóre Allar nobir dorbarot zaite rowna óiye, Allar nobir hañsé zana óiye, Allah pak Robbul Alamin zanai diye, "Ó ó nobi Muhammod, onor sahabaye keram ókkole ki ekkán bála amol goijjé dé hoit faro né? One ekka aile ekka sahabaye keram ókkolottún ekka fusár gorí sai, subhanallah. Sahabaye keram ókkolottún zeéñtte fusár goijjé, Allar nobire juab didde, ya Rasulallah, añára zeéñtte mehemandari goríbolla hoilam, ziyafotdari goríbolla hoilam, añárare mehemandari no gore, añára hono dóronor betai betito no ói bare, zeéñtte cáfe kamor diye, háfe zeéñtte hoor maijje, añárar hañsé aiccé ar, añára Kurane Kerimor bútore, Sura Fatihar bútore cifa asé, Kurane Kerimor bútore cifa asé, endilla mone hoó, وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Kurane Kerimor bútore Allah taala cifa diye, en en ayat ókkol asé, ze ayator bútore cifa Allah taala dhúkai diye. Ekín eklasor sáte zodi Kurane Kerimor ayat telawot gorí zodi betai betito óiye de, biyaraimma óiye de manúcor cifallai zodi eremma bebohar gore de óile, manúic ibare cifa dibo hoi de yián añára buzíyore, añára sahabaye keram ókkol sát bar Sura Fatiha telawot gorí zeéñtte fú di, Allah Porwardegare Alom beta óiye de manúic ibare cifaye kamela ajela nosib gorí diye, alhamdulillah. Ei Sura Fatihar amol iyanore kendro gorí añárar muftiyane keram ókkol, boro boro muhaddisine keram ókkol, pitibir manúicore ekkán mujarrab, ekkán tojroba gorí ekkán amol dahái diye. Cúruttún 11 bar Sura Fatiha foribo, cécottún 11 bar Sura Fatiha foribo, mazottún sát bar Kul Huwallah Córif telawot goribo. Cúruttún Durud Córif onottu ziba iba foriba 11 bar. Cécottún 11 bar Durud Córif foriba. Mazottún sát bar Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mimor nise zed diyore Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillah. Ebabe milaiyore Waladdallin foijjonto hobar sát bar. Cúruttún Durud Córif hobar 11 bar. Cécottún Durud Córif hobar 11 bar. Mazottún Sura Fatiha hobar sát bar. Keéngorí milai? Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ebabe sát bar foribo, tortib hoi diba loi. Erfore fanit fú diban. Hono imam, hotib ól, ulamaye keram ókkol, daktor mastor ókkol, injiniyar ókkol, hotát gorí hono cikitsa goríbolla suzuk no far. E amollan gorí goríyore onor fuaindor betai zodi one hát di diba, faní di di beta, yián dur goríbolla son, tel zendilla malic goron, endilla fanín malic goríban, otoba feçor bútore biyaram asé, fanín háiban, Allah pak Robbul Alamin onore cifaye kamela ajela nosib gorí fare, incaallah. Tóile Sura Fatihar bútore amol asé, cifa asé. Cúdu Kuran duniyabi hono hazor mazé bebohar ódde cúdu ekkán no. Duniyar sikiuriti, ahérator sikiuriti, duniyar fouj, ahérator fouj, koboror fouj, moidane hácoror fouj toiyar goríbo de no. Manúic ibar feçor bútore zodi biyaram ódde óileyo, Allah amraze batina, feçor bútore, córiror bútore zoto dhoilla biyaram asé, somosto biyaramottún Allah taala cifa goríbo, alhamdulillah. Tóile Kurane Kerimor telawot ekka ekka dami né beci dami? Are ze Kurane Kerimor telawotor maddom di kaferor sordar foijjonto musolmanor lidar boni, erfore alal elan, "Ya Rasulallah, ar luwai luwai dawot didam no, ehón kúla mela dawot dim" den hoiyé de Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhur foijjonto e Kurane Kerimor telawotor maddome iman nosib óiye, alhamdulillah. Cúdu tai no, Kurane Kerimor telawotor maddom di Allah pitibir zominor modde emon boro boro gótona ókkol pitibir zominor modde wakiya gorí deháiye, ziín manúic dekíle accórjo, ze Kurane Kerimor telawotor maddome boro boro kari ókkolor telawot zobanottún bair ónor songe songe cúdu ekzon no, 1000 no, 30,000 foijjonto manúic, tar ce beci Yuropi, Yurop kantrir Yuropi manúic, Ingrezi manúic Kurane Kerimor telawotor than fúni, Kari Abdul Baset sáheb rahimahullahu taalar Kurane Kerimor telawotor sur fúni musolman óiye de, subhanallah. E Kurane Kerimor telawot cúdu amraze zahira, amraze batina, iínor cikitsa no, duniyar zominor modde afot bola musibotot foijjó de óile, Kurane Kerimor telawotor usila loi de óile, Allah tuáñr musibotore dur goríbo, alhamdulillah. Hadisor modde asé, Sura Anam fore diye, Sura Anam, ulamaye keram ókkol górot zai zaiyóre Sura Anam fore diye huzur tara, hoó de onor biyaram óiye, osustho, ekku Sura Anam fora do. En hoiyóre telawot gore de huzur ókkol miliyóre, e Sura Anamor fañs ayat cúru. Fañs ayat somporke hadisor modde asé, Fañs cót ayat zodi honó uggwá manúic musibotor cómot telawot goijjé, Allah manúic íbar musibot yíanoré faní banai dibo, alhamdulillah. Sura Anamor fañs cót ayat. E fañs cót ayator borkote fura uzur óile fura ki hoó de lamba telawot gorí di, baiththá gorí telawot gorí di, thiañ gillo giyé bóli lamba gorí telawot gorí di. Fura sura lamba gorí telawot gorí, onor góror mazé aró beci borkot di. Tóile e Kuran Kerimor telawot cúdu amraze batina, amraze zahera, óuror biyaram, bútoror biyaram gom goré de no, duniyar security, ahérator security toiyar goré de no. E duniyar zoto boro boro musibot ókkol aiyók na keno, somosto musibot foijjonto dur goríbar bebosta Kuran Kerimor telawotor maiddome, alhamdulillah. Allah pak Robbul Alamin pitibir somosto musolmanor nor nari ókkolore aijja onorar samne ze Kuran Kerimor telawot ar ruzar fozail ókkol boyan goijjé, Allah ze añáre faloiyar Rob, yiánor estekamot hotá boyan gorá giyé, estekamot ki loi buzá zaibo, amolor duara buzá zaibo hoidde, iín buzíyore duniyar security, duniyar fouj, ahérator fouj, moutor ottór mazé jonnotor susongbad, feresta ókkolor faháradari, feresta ókkole ze añára tuáñr fúañra así buli hoór, en hoiyóre faháradari goríbo de, zimmadari goríbo de, endilla fouj ókkol toiyar gorí, koborstanor bútore yó endilla rohábar toiyar gorí, moidane hácoror modde, fulserator modde endilla rohábar toiyar gorí, añára beggúnore duniyaittú nek amol gorí zaibolla.